ဟုတ်ကဲ့အခုကျွန်တော်တို့ငါစားတော့ Google software နဲ့ SketchUp ကိုဘယ်လိုမျိုးတွဲပြီးအသုံးပြုရမလဲဆိုတာကိုရှင်းပြထားဖြစ်ပါတယ်ဒီကတော့အစင်းသစ်တိစောက်ထားပြီးသား 3D model တွေကို software တစ်ခုနဲ့တစ်ခုပေးဖို့ကူပြောင်းတာပါဒီကကြအောင် Google ရဲ့မျိုးနဲ့ Washington DC လို့ခေါ်တဲ့မျိုးတစ်မျိုးရဲ့မျိုးပုံပါနော် I'll just switch ဒီပြသထားတဲ့ SketchUp software ကတော့ Apple ကွန်ပျူတာမှာအသုံးပြုတဲ့ SketchUp software ပါနော်ပုံမှန်အသုံးပြုနေတဲ့ IBM လို့ခေါ်တဲ့ကွန်ပျူတာမျိုးစားမဟုတ်ပါဘူး Apple ကွန်ပျူတာရဲ့အရင်တော့ပုံစံကတော့ plastic အကြည့်ပေါက်ကာဗာအခွန်ကိုအသုံးပြုတက်ဆင်ထားပြီးဖန်လုံးကွန်ပျူတာလို့တောင်ခေါ်ရမယ်ထင်ပါတယ်ဈေးကတော့အရင်ကြီးပါရဲ့နော်ဒါဆိုရင် SketchUp software ထဲမှာအသုံးပြုရမယ့် Google App 2ကိုတက်ဆင်ပါမယ် to SketchUp view တွေက 2 pattern တွေက Google ပါ Google 2အုပ်စုပေါ်လာပါပြီ This isn't an extension it's part of SketchUp fundamentally click this button to get the current view from Google Earth and bring it into SketchUp When I do that, I get an error here because my camera altitude is just too high. So I'll go back to Google Earth, I have the view centered on the White House and switch back to SketchUp. ဒါဆိုရင်တော့ SketchUp မှာခက်ကားတဲ့ tool လေးကိုထပ်နေလိုက်ပါတယ် import ပါ Google အမှာလက်ရှိမြင်ဝင်ချိန်ထားတဲ့ပုံအတိုင်း SketchUp တို့မြင်ဝင်တစ်ခုရောက်လာပါတယ်နော် a black and white image that it's captured off the screen. It actually brings in two different images. Window တွေက layer ပါ layer ကိုစစ်ဆေးပါမယ်လက်ရှိနေထားရတစ်ခုတည်းမဟုတ်ပါဘူး layer 3ခုပါအဲ့ဒါကိုတော့3ပြရမှာပါ Google တရား layer လေးကိုအမှန်ချစ်ရွေးထားပါတယ်ဒါဆိုရင် 3 model တွေကိုထည့်သွင်းသုံးပြပါမယ် a little bit of topography here if I orbit around. It's a fairly flat site. You can toggle between these easily by ဒီကနေလည်း layer အပြောင်းလဲလုပ်လို့ရပါတယ် I'll toggle into the Terra layer so that I can be working with the actual 3D landform. Now I could go ahead and design a building or put a 3D model in here and bring it back into Google Earth for further visualization. I think in this case, I'm going to open the components window and search for UFO model and add a UFO here right on the White House lawn. I'm downloading it from the 3D warehouse. software view ရဲ့အလဲ H1Z ဝင်ရိုးအနီးမှာပါမျိုးဝါဆိုရင်တော့ပန်းကြမှာပါနော် and then I'll close the components window နေကကြည့်ရင်တော့လူပုံလေးပါလာပါတယ်ဆိုတာ group ပဲပြီးဝင်ရလာပါ double click နှိပ်ပြီးတော့ group ဖွင့်ပြီးလူပုံလေးကိုဖျက်လိုက်ပါတယ်ဒါဆိုရင်တော့ UFO ပုံပဲကျန်မှာပါ I'll just zoom out a bit and let's say that this UFO ပုံလေးကိုမုတ်တူကို control နဲ့တွဲပြီးတော့နောက်ထပ်နှစ်ခုခေါ်ပြီးသွားပါတယ် a couple of times စုစုပေါင်း3ခုပါ and I'll move one of them up in the blue direction နောက်ဆုံးတစ်ခုကိုတော့ကွဲပြားဖြစ်သွားအောင်လို့ပြန်ဝင်တိုင်းအပုံနဲ့တင်လိုက်ပါတယ် Okay, at this point, when you're done with your design work in SketchUp, you can bring it right back into Google Earth for further visualization. Normally, all you have to do is click this button to place the model into Google Earth. Incidentally, you don't have to worry about the terrain model or the flat snaps layer coming back into Google Earth. They're ignored automatically. So I have an added complication, which is that I have Photoshop CS4 Extended installed, and it has claimed the Google Earth format as its own. So when I click this button, what actually happens is SketchUp creates a KMZ file on my hard drive, and then it tries to open it in Photoshop, which isn't exactly what I want. Instead, I have to place the model manually. So I'll show you how to do that. File. I'll go File, Export, 3D Model. 3D model ပါဒါဆိုရင်တော့ file များတင်ဆက်ဖို့အတွက် box တစ်ခုပေါ်လာပါတယ် Google App Store မှာအသုံးပြုဖို့အတွက်ကတော့ KMZ format မျိုးစားပါ In the Pro version, you'll have additional exporters that allow you to bring your 3D models into other applications, such as CAD and BIM programs. I'll go ahead and give this a title. File name ကတော့ UFO ပါ KMZ export When that's done, I can go ahead and close this status report and switch Google back to App Store Google Earth, and then choose File Open. UFO file လေးကို select လုပ်ပြီးဖွင့်လိုက်ပါတယ် SketchUp ရဲ့မျိုးပေါ်မှာရေးဆွဲတဲ့နေရာတိုင်း Google App ထဲမှာလည်းတနေရာတည်းကိုပြောင်းဝင်လာတာကိုတွေ့ရမှာပါပန်းညံပေါ်မှာ UFO ပကံများလေးသုံးစင်ပါ right here in Google Earth. There are a few matters we need to attend Google App to. Store ရဲ့ Window panel ဘောက်ကိုဖွင့်လိုက်ပါတယ်ရှိသမျှ Window ဘောက်တွေအကုန်လုံးဒီဘက်မှာအကုန်ပေါ်လာပါတယ်လက်ရှိအပေါ်စီးမြင်ဝင်ရမကြည့်ဘဲနဲ့ View မြင်ဝင်ပြောင်းလဲခြင်းနဲ့ဆိုရင် Place Window ဘောက်တဲ့ဟာ It's actually a folder UFO ထဲမှာ and it contains a tour, which is actually just the camera, and the 3D model itself. If I double click on camera, camera view ငယ်ပြောင်းလဲကြည့်လို့ရပါတယ်ကြည့်ပါ I'm a little bit too far away.
I'd like to come in closer here, maybe zoom in a little bit more, change my point of view, and I'd like to save that in the KMZ file. So all I have to do is right-click on camera and say snapshot view ကိုယူလိုက်မယ်ဆိုရင်လည်း snapshot အဆင်ပြေပါတယ် and then that will be saved in the place mark. Google 3D Earth warehouse is ပေါ့နော် actually 3D hooked model အ into များ the ကြီးကို 3D လည်း warehouse UFO ပရိုဂရမ် internally. model ပုံများထည့်သွင်းသုံးပြီးလို့ထည့်သွင်းသုံးပြီးနိုင်ပါတယ် layer ပေါက်ထဲမှာပါ 3D building ဆိုတဲ့ layer ကိုအမှန်ကြီးပေါ်အောင်နှိပ်ကြည့်မယ်ဆိုရင် 3D model အဆောက်အဦများကပုံရဲ့မြင်နေရကွက်တိုင်းတက်စီပေါ်လာတာကိုတွေ့မြင်ပါပါရုပ်ရှင်နဲ့ဗီဒီယိုထဲမှာတော့နောက်ခံအဆောက်အဦများကြီးကိုထည့်သွင်းသုံးပြီးနိုင်ခြင်းဟာလုပ်ငန်းအတွက်အရောင်းအဆင်ပြေပါတယ် Modeled by the community or by Google. They are displayed here when this layer is on. So if you wanted to go ahead and model a particular building, you could submit it to the 3D warehouse, and if Google approved the work, they would include it in this layer so that everyone around the world who uses Google Earth could see it. Now, we don't have much of a တကယ် chance လို့ with our တက်ရှိနေတာတိုင်း UFOs to be စစ်ပြီးတင် included ဆက်ရ in နေ that ဆိုရင် layer. place ထဲက But what we can do UFO is ဖိုင်လေးပေါ်မှာပဲ right-click နှိပ် here ပါတယ် save and to my choose file email, save to place and that would သို့မဟုတ် attach the email ပေါ့နော် KMZ စသဖြင့် file to an file များ email. ပေးပို့ပြီးတင်ဆက်နိုင်ပါ Or တယ် you could save it on your hard drive by choosing Save Place As. You can save it to My Places so that it will show up next time you open up Google Earth. And basically all that does is it drags it up here into this list above, from temporary places into My Places. And another thing you can do is share it with the community. Even if it's not going to become part of the photorealistic layer, there might be other people who are interested in your work. So you could choose to share post. That will open your browser Google ရဲ့လက်ရှိ file များအသုံးပြုလို့ရမယ့် website နာမည်ကဒီမှာပါလက်ရှိသင်ခန်းစာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ပြောပြနိုင်တော့ပါနော်သူ့နံတူတစ်ထည်ထဲဝင်တော့တဲ့အတွက်အဆင်ပြေပါတော့ဒါကတော့ software တစ်ခုတွဲပြီးအသုံးပြုရတဲ့ပုံစံလေးပါသင်ခန်းစာရဲ့အတွက်ဘိုးသားအနေနဲ့ထည့်ပေးတာပါတကယ်ဆိုရင်ဒီလိုသင်ခန်းစာမျိုးတစ်ခုလုပ်ဖို့ဆိုတာ Apple ကွန်ပျူတာတုံးထဲမှာ license နဲ့ဝယ်ထားတဲ့ software များတင်ပြီးအလုပ်လုပ်နေမှာအဆင်ပြေတာမျိုးပါနော်ဆက်ပြီးတော့လေ့လာပါ